piątka, dziewiątka plus 40 decybeli. Dzięki za punkty. Wszystkiego dobrego. Tu Stefan Paweł 8 Natalia. SP3 Dorota, Wanda, Halina. Piątka, dziewiątka i 4 punkty. Tu SP3 Dorota, Wanda, Halina. Witam, Adam. Piątka, dziewiątka, Zygmunt Wolski. Dzięki za punkty, pozdrawiam. Dziękuję, QRZ. Pan Paweł 8, Wanda Barbara. SP8 Wanda, Barbara. Piątka, dziewiątka i 4 punkty. Piątka, dziewiątka, pozdrawiam. Dzięki. Dziękuję, QRZ. SP5 Maria, Roman, Henryk. Piątka, dziewiątka i 4 punkty. Dziękuję, tu Stefan Paweł 8 Natalia. Stefan Paweł 3, Stefan, Ewa, Barbara. Piątka, dziewiątka i 4 punkty. Dziękuję za punkty. Piątka, dziewiątka. Dziękuję się. Dziękuję, tu Stefan Paweł 8 Natalia. Stefan, Olga, 5, Adam. Stefan, Olga 5, Adam. Piątka, dziewiątka i 4 punkty. Witam, Adama, 5-9 Warszawy. Dziękuję za 4 punkty. 7-3. Dziękuję, pozdrowienia do Warszawy. Tu Stefan Paweł 8 Natalia. No i dlatego wszystkie te testy audio nagrywane i umieszczane w sieci, jak dla mnie, są wykonane źle, dlatego że uważam, że istotnym jest, aby wykonać je na głośnikach dosłownie jednakowych. I to taki przykład na tym filmiku, zarówno dla ISO FT818, taki głośniczek dla ICOMA 7300. Taki sam głośniczek i dla ICOMA 7410 taki sam głośniczek. Żeby było bardziej miarodajnie, ustawiono szerokość filtra 2.6, 2.6, no i oczywiście w przypadku ISU fabrycznie tak jest ustawione. Nie jest załączony wolski filtr, który posiadam. Tutaj dodatkowo włączona funkcja IPO i dodatkowo jeszcze tłumik. W przypadku obajkomów wyłączone zupełnie DSP na 0, Noise Blanker, tu można Noise Reduction można zobaczyć, było na 0 i w przypadku tego większego ICOMA również, jak widać tutaj, Noise Reduction na 0. I te różnice w dźwięku odbieranym na takich głośnikach są, oczywiście można je zauważyć, ale to nie jest przepaść. Dlatego wszystkie testy, które koledzy umieszczają, a wykonują je na wewnętrznych, budowanych głośnikach, gdzie moim zdaniem technologicznie ICOM ma inne podejście, ISU ma inne podejście, Canon ma inne podejście, jest zupełnie bez sensu. Pozdrawiam, Krzysztof z 8 NGV.